sõbrad kui või anna ma hinge ristlõige et ma teaksin mis on õige ja planeedi ring saab täis siis inimesed peavad seda saama hakkama seda saate me teid saame tappa ja me viha on pime kuni teast tuleb see leek see rip see raha need lehed need oleme mured kõik sillad on mured taas langevad lehed langevad lehed taas langevad lehed langevad lehed taas langevad lehed taas langevad lehed taas langevad lehed langevad lehed langevad rahad langevad börsid tõusevad tuhas punased värsid tuleb sügis saab korvi suvi te naguti truk kes näitab säärt vees paneb pidu siis võtab takso kui me oleme tipus veits pipar peale ei siita peale taas langevad lehed ja kui kell on kuus kondid luud kõrin kokku ma esikust seal kus nõjad šaluad ja luulud et sa oled kuulus ja sa paned hullud tegelt koosid ringi hommiku mantliks on kasukas kui olen kurb siis kutsuda sa nüüd ringame narukasi taevast langevad lähed taevast langevad lähed miski pole tasuta sina mulle naersid taevast langevad lähed taevast langevad lähed vaatud tules ära, elu algab täna me melodi on tivoli kerled tules ära, kõik ümber kadund ära me melodi on tivoli on tivoli on elu tivoli on tivoli on elu tivoli on tivoli kerled tules ära, kõik ümber kadund ära steak, teeme siia Disney, babe Love, Pony, Hello Kitty, amma pole suu issi Sära siiniseid ja kas kõik unes või on ilmsi me taevas teine tähti kõik täht täna siin valgus viib mind edasi sheisid joogid tellisid meil on vaba graafik pole aega serenaadiks ma keti karusellid ma plekin seras tellist ja kui kõik tunded läbi miks siis tuha saavad leegid teeme leegid vaata tules ära, elu algab täna me melodi on tivoli kerred tules ära, kõik ümber kadund ära me melodi on tivoli on tivoli on elu tivoli on tivoli pole Wagner teine ombek, mis on toore piraadid karibil, siin viimsis olgid tiigid kõik mehed on need, mida kõik nurmi klemmid me viskame suur elu liiga suured hoomata ma ei viitsi järjekorras oodata ei viitsi järjekorras oodata ei viitsi järjekorras oodata ja loodad sa sa tead, kes see mees on ja sa leiad selle mehe üles siis tõmba kõne peale hallo, coach kuule jah, ma olen teel. Sina oled muutuja ja mina olen muutja. Sina muutud, kui sina soovid muutuda. Sina muutud paremaks inimeseks. Sina muutud tugevamaks inimeseks. Sinus saab üli inimene. Nietzsche, siit tuleb üksik. Siit tuleb my duck, life coach. Tere! Tere! Oleme
tagasi endises õnneliku lõpuga massaasisalongis praeguses kontoris. Siin on uus tiiva. See võib täitsa mugavalt, jah, selle. Ma mõritan lesutada siin, jah. Siin on uus tiiva, ma vaatan, jah. See võib nüüd niuks selle eelmisega oli mingi ajalugu teil, aga me ei hakka sellel vist peatama praegu. See oli... Sa oled rääkinud selle saab. Kui 90-tel noored tüdrukud tööd otsesid, siis selliste diivanite pealt võis leida, kui kuskilt mujalt mitte. Ta on üks selline mees, tema nimi on Peer Woodman, Peeter Puumees. Ja ta käis siin Ida-Euroopas mööda selliseid odavaid hotelle ja selliseid diivaneid. Tüdrukud ei nautinud seda eriti, Peer Woodman nautis. Ja töö on töö. Seosest tööga ma saan aru, et üks sinu töö on siis räppida. Enne me ei olegi veel tutvustanud, kes saates on, aga võibolla siis tutvustad ise. Ja ma olen Sun Honey ja üks töö on räppida. Kas saab arvestata taskuraha sellise töö eest? Taskuraha saab kindlasti, jah. Aga ma usun... Ikkagi ma räppin raha eest. Okei. Ma tean küll, kes niimoodi ütles. Kui keegi siit ütleb mulle, kes niimoodi ütles, siis on võimalik võita midagi. Ma veel ei tea, mida. Me mõtleme välja veel, mida selles siis võita saab. Viimati mul käsid siin inimesed Tartust, kes tõdesid, et Tartus ei toimu sittagi. Mila sa viimati Tartus käsid? Kuule, just reedel käisin. Ja üpris nagu võib nõustu selle sloganiga. Mis seal ei toimunud siis? No, meie kontsert toimus, mis oli suht äge ja pidu nimega Bubblegum, nii et tol õhtul isegi midagi toimus, aga samas see kuidas toimus oli veits teine. Kõik lihtsalt jooksid sisse, et juua ja nii see toimuski. Aga no, shout out Tartu. Ma sinna nii pea ei lähe, võibolla sugulasele lähen küll varsti. Ja selles mõttes, et ma pean ütlema mees, et ma olen ise... elanud Tartus ja ma tean täpselt, kuidas see jooma jooksmine käib seal. See on, saad aru, sa korraldad üritust, ütleme Ken klubis ja sul on seal ürituse ees mingit järjekorda pole. Samal ajal superalkost tuleb siuke järjekord, tuleb ilusti mingi 50 meetrit tänava peale välja inimesed ja mahu alkopoodi ära. Ja muidugi kellaaeg on ka vastav, mingi 21-52 vaata. Siis sa kohtad igast ise hakkanud härrasmehi seal ka. Sellised kiilakaid tüüpe, kes räägivad, kui lahkenud kõigiga on, aga siis hakkavad jällegi kõike heitima. Ja tavaliselt neil on... See on küll üks asi, mida seal on ikka nähtud. Ja. Just see reede ka täpselt superalko, klassika enne Rüütli tänaval, lähed sinna ja siis seal juba on seal mingid veled seal kükitavad. Ja, ja see on... See on puhas klassika Tartu puhul. Tavaliselt neil on mingi sõike veid suureks, nagu sõike sitasti istuv pintsak on ka neil tavaliselt seljas. See on sõike teine äärmus. Ma räägin rohkem sellest kuupi. Kuupi koolest. Sest Annelin on kuupi vaibiste. Sa pead mind valgustama natukene. No sõike. Militaristlik härrasmees. Kes on võibolla vits nagu kaldu skinheadlusele. Sain aru. Seal on, ma olen ise näinud sükkest asja, käisime Tartus. Minu arust see oli kas novembrikuu või. Kuule, millal teil see ajalehe sünnipäev oli Tartus? Veebruarikuu isegi veel parem. Jaa, jaanuar või veebruar Tartus ja istusime. Ja ei ma seda ja selle järgi siin orienteerun, aga see ei ole otseselt selle üritusega seoses, aga istusime kuskil kohvikus, nautisime, ma ei mäleta mida, kohvi oletame. Okay, ütleme kohvi, jah. No suva see, igatahes ja siis ma näen, tuleb patrull mööda Rüütli tänavat, Oodin sõdalaste patrull ja mingitel meestel seal on lühkarid jalas jaanuaris vaata. Ja siis nad nagu patrullivad ja ma ei tea, mis nad siis ütlevad, et teevad täna vaid turvalisemaks. See on imelik. See on omamoodi. Aga no neid on Telliskivis ka nähtud selles suhtes, et paar suve tagasi ma olen neid Telliskivis ka näinud. Ütleme niimoodi. Aga neid on ikkagi nüüd pole enam nähtud. Nii et... Kui nad oma ette hoiavad, siis... Nad on kuskil mingi motoklubis raudselt.
aga jah, shout out kõikidele. Ma arvan, et ikkagi kõik peavad kokku hoidma, et vahet ei ole, et nagu peaks ikkagi püüdma olla sõber ja leppima teise inimese erinevusega. Mina olen sinuga nõus. Ja ma tahan rääkida sulle. See on lihtsalt loomulik. Kõik normaalne. See siis meil oli ka. Ja lõpuks ometi, kui sa lähed Tartusse on ja ükskõik kuhu sa lähed, lõpuks on ikkagi see seltskond, kes määrab, et nagu seltsis segasem ja inimest, kellega sa sinna lähed ja mis toimub. Et meil oli Tartusse oli päris nagu hea selline showprogramm, et Flumen oli soendaja ja siis pärast tulime meie. See olid veel kaks kohalikku DJ'd, kes olid... No Paul on vist Tartus ükka guru või? Paul Lepas on teada. Jaa, ikka kõik teavad. Ta tegi ju kunagi isegi mimikride värke. Jaa, see on jah, legendary. Ükskord kutsusime ühele üritusele mimikri esinema ja mõtlesime, et oo, et mimikri. Aga tuli välja, Paul on üksinda. Ega ta ei teinud ka kehvasti, aga ikkagi rahvas ootas Kene Vernikut. See oli üldse kuskil teisel pool maakera. Põhimõtteliselt saime üle. See on nagu bang for the buck ei olnud päriselt teha. Jah, ega see Paul ei ole kindlasti mingi paha mees, aga... Ja nagu selle, kui sa kutsud artisti ja tuleb pool kohane, ütleme nagu... Jah. Ja et eks tuleb DJ kohale või keegi. Või siis mingi tüüb, kes ütleb, et on X-Sun Honey, vaata. See nagu toimiks, aga siis ikkagi keegi pole rahul. No 90-tel vist Kaater sai sellist pulli teha, et esineda mitmes kohas, ma arvan. Nublu saaks ka põhimõtteliselt. Jah. Aga siis ta peab leidma endale mingi mehe, kes nagu räpib täpselt samamoodi. Fono on olemas. Fono on olemas täpselt, millest me räägime. Nagu ta võib veid sinna peale panna, kui ta fono on all, siis väike Bobin, see tüüp peab lihtsalt nagu õppima rütmis rääkimis ära vaata. Mm-hmm. Ja ta nagu veids Bobi saab õigesti sinna peale, kas või mõned õiged silbid, ta suudab selle fonoga suht ühte sulatada. Nii et tulebki välja nagu enam vähem okei orgaaniline nublu hääl. Aga mis sa arvad, kes see võiks, kes sulle tuleb praegu Eestist pähe, kes võiks nublut feikida? Raske küsimus. Ei, on, ma ise ka proovin praegu nuputada, aga Pääru Oja näiteks ajab abema maha või? Ei, see ei, sükka variant. Süksed variantid ei õnnestu. Aha. Arvan, jah. Kui võibolla mingi poliitik võiks olla? Ken Marti Vaher või? Ta tõeb olla poliitikas nähtud, et ta oli mingi korruptsiooni värk. No, poliitikas ikka tuleb sükst asja ette. Nagu ikka juhtub. Okei, jah, kes siis? See Silver Maker äkki võiks. Ma ka googeldan Silver Makerit. Suured prillid pähe ja ta peab veits juurde võtma. Ja. Siis kui tal on mingi suur pusa, siis võibolla sobib. Ta veits vanem võtta, aga nagu lavalis aru. Ja meigiga... Silver Maker võiks... Katad ära selle. Ma arvan, et ta pulliks ära. Ja siis on, ma mõtlen, kes on veel, ütleme, mingisugune Risto Vaidla, sellist näitlejat, tead või? Jaa, Nukuteatri näitleja. Tema pulliks ära küll, jah. Tema pulliks ära, jah. Ta pulliks just, aga no vaata, see on näitleja, tema on näitleja, see on professionaalne, vaata. See ei ole see, kui keegi teine pulliks ära. No jah, tõsi, siis ma võiks kohe Frans Malmsten ka öelda, aga... Täpselt, jah. Risto Vaidla, siis on nagu paroodia, vaata, siis sa saad aru, et see tüüp teeb tema paroodiat. Ja siis see on juba nagu näo saade. See ei ole sama, jah, see ei ole sama. Tead, ma siin mõtlesin, et mulle alles iljuhti jõudis see kohale. Et jõudis see kohale, ma mõtlesin, et vaata kõik Eestis kasutavad looma nimesed oma artisti nimes. Ma tegin selle üle ka nalja kunagi, aga siis ma sain aru, et see nimi, mis ma võtsin nüüd ka tegelikult. Jah, mul on liitud sama, jah. Ja nagu, alguses ma mõtlesin, et Sun Honey, vaata, nagu Eestist on selle Honey nagu mesi ära, vaata, siis nagu sõike nagu häelduse põhine nimi, vaata, et kirjutan need nagu tähed välja, jah. Ja siis sest tulebki nagu uus nimi, aga nagu tulebki vaata, tulebki looma nimi, vaata. That's how it works. Nagu. Selleks, aga võibolla sa üritad kõik kohaliku panna, siis ikkagi maa mingi maa hingleb välja vaata. Mingi. Isegi kui sa oled linnas, siis ei see on ikka maa koht vaata. Jaa, kui... Eetiline pärandus tuleb välja. Täiesti kogemata paned endale ikkagi looma nime. Seda on palju tehtud. Seda on nüüd siin ütleme 10 aastat hiljem ka mul ühed tuttavad hakkasid bändi tegema. Küsisin bändi nime. Teemant Kilpkon. Ei seda. Evert and the Two Dragons. Siis on Nublu ja paneb endale selle koera järgi nime. Ja siis mingi vend mõtleb, et ma tahaks ka räppida umbes nii nagu Nublu. Ma panen selle teise koera järgi enda nime. Jaa.
see on, jah, Eestis sa ei pääsigi sellest mööda, et see lihtsalt äkki Joosels näiteks, Joosep Järvesaar, võibolla Joosels tegelikult on ka ladina keeles üldse mingi harakas või mingi kiivitaja või mingi, ka mingi loome. Ma imesta, üldse imesta. Ilmselt ongi nii. Kas mäletad, Tartus oli üks maja, minu mõelest see maja, kus ka sinu sõber Pärtel elas, mille peale oli kirjutatud What life will you choose the wizard or the goose? Jep, ma mäletan küll. Ja siit kohe küsimus, et kuma valitses? No ma ikkagi tegelikult olen wizard. Mitte mingi hädine hani, ikka võluur. Aga, jah. No siit tuleme siis siit kohe ilusti tänava kunsti peale. Grafiiti peale võtame siis Tartu, võtame näiteks, eks ole. Meil ongi nagu Tartu läinud põhiteemaks, sul nagu ongi mingi, ütleme, mul küsimus sulle vaata, sa võid mult ka küsida, et nagu kvartali, sul on mingi nagu mingi kvartali teema või, et nüüd ma räägin Tartust. Ma ei tea, ja pärast on, et mul on see joogi isu on kogu aeg peal, sest või sul on mingi isiklik piifaja squashida või piifaja mingi korda saada selle teemaga ja siis sa nagu kõik, tõmbad kõik sellesse kaasanega. Ei, ma ei mõelnud nii kaugele. Okei. Ma ei ole nii kaugele mõelnud. Meil on aega veel. Aga ma tead suva, siis võib ka sellest mitte rääkida. Sul oli, ei räägi, meest päriselt räägi sellest. No olgu. No aga ma teeme siis selle, teeme ühele poole sellega igatahes. Tuled sealt What life will you choose, the wizard or the goose. Mm-hmm. Sealt natukene eemal on siis keegi neiu sodinud nime ei mäleta enam. Tahtis, oli üsna piduses meeleolust, tahtis kirjutada seina peale Tartu Elektro, kirjutas Tartu Elektor. Ja see on mingi, see on mingi 20 aastat seal olnud. Siis on vana hea Ergo Petab, seda tead. Yeah. Ja siis tulevad stensli kunstnikud ja seda ma nüüd tahangi nüüd rääkida, et kui me 10 aastat tagasi sellest rääkisime ja rääkisime kii, siis ma ütlesin, et Tartu oma on palju tähenduslikum. Ja ma mäletan ja kunagi oli. Ja mis me tänasest päevast sellest arvame? Ma ei tea üldse, millest, mis me sellest teemast saab, mina saan sellest teemast arvata, sest ma ei ole nagu enam niimoodi hullult seotud sellega, aga seega ma ei ole võibolla kõige pädevam arvamusliider, aga kindlasti pädevam kui mõned, et ma ei tea, kuhu see liikund on, eks mõlemad pidi see asi töötab, I guess, et mina lihtsalt ise fiilin nagu mõlemad teemat või nagu see Tart on nagu tänava kunst, võibolla see nagu tänava kunst ei ole nagu alati võibolla graffit ja seal on see legitiimsus asi, sest nagu meil Tallinnas ka siin nagu on mingid põdrad asjad, et ma nagu alati fiili neid mingid põtrasid igal pool, nagu ma ei saa aru, miks. Sa mõtled seda, kus on tere maja sein on põtra täis? No see ei ole ainus maja sein, mis on põtra täis, nagu meil olid vähemalt 3. Aa, ongi nii, kas sa päriselt, tahad loetleda niimoodi? No üks põder oli seal, kui ma autoga on sõitnud, seal üks Sikkupilli kandis oli, üks põder, siis üks põder oli seal kesklinnas, seal Seebi juures. Sõike hall kivi värk oli majakas, elektrimaja või ma ei tea. Mm. Ja siis üks põder on seal näiteks seal Kalamäes, seda sa kindlasti tead. Oi, seda ma tean muidugi. Seda tead kõik. See põdra värk üle üldse, mida sa siin Eestis peaks nagu tähendama või mis ma sellest järeldan, et mingi täitsa pohhoi ka. Mis no, seos meil jaa, põtradega on? See on nagu sa teed nagu mingi üli rõvedu tattoo vaata ja sa pead seda iga päev vaatama, siis on nagu võibolla on see vahepeal. Või. Et nagu siis võiks üle teha vaata, tuleb siit maja vaata, kas ei ole raha üle teha või midagi, et siis heitame uue vaata. Tuleb mingi põder parem või teeme mingi uue värgi vaata, siis ma mõistaks seda paremini. No jah, võibolla küll. See ma kõütan, et kas see on siis nagu igast ägedad asju saab joonistada. Jah. Kas kellelgi on tuttav onu kuskil või? Et nagu... Okei. No et... No... Jah, ma tean küll neid põtruna. Igatahes, mis ma tegelikult küsisin, et ise vastata. Ja ma nagu ise mõtlen seda, et kui me võtame selle kuradi ma... Et kas asjadel peab alati mingisugune tagamõte olema... Siis nagu kui ma noorem olin ja Sven Grünbergi palju kuulasin ja siis arvasin, et tõesti jah, et hullult peab nagu mingi
hull sõnum sul alati olema, aga hui peabki mees, ei pea noh. Jumala normaalselt võib asja nii sama silma iluks teha, alati ei pea seda kunsti mingi, hakkama mingi hullult ära põhjendama vaata mingi. Ja ongi olemas nagu style ja nagu selles teemas on ka nagu lihtsalt hea style olemas ja mis on nice. Ja nagu samas mis dikteeri, mis on hea style, et nagu tänapäeval hea style on lihtsalt prügi. Ja nagu... Ja no mina vautsin sellele, aga siit läheb juba maitse küsimus vaata. Kas sa saaksid seda korrata palun seda mis ütlesid et on prügi et mis style on mis on hea nagu et see on juba see võib olla prügi vaata trash nä ja selles mõttes kas action anti style on ka style nä selles mõttes see on ja anti style on väga teema ma saan aru sina oled käinud ju Eesti kunstiakadeemias ja kunagi sa seal käidud mina seal käinud nagu külalisen ikka olen aga õppinud ma seal ei ole ma mõtlesin et võibolla sinul on vastus sellele küsimusele et miks meelega neid koledaid riided seal kantakse aga see on nüüd miks mitte mees vastus on see no. Lihtne vastus vaba maa vastus aga siis see ei ole ju enam edgy kui kõigil on meelega koledaid riided see on tõsi aga vaat see on siuke nagu individualistliku maailma taak nagu kui kõik on individualistid, siis võibolla ole keegi individualist. Et kust leida seda nagu originaalsus seal? Ma mainisin sõna eka, me jõudsime niimoodi ilusti siuks otsa peale siit. No, ma mõtlen nüüd seda, et... Sa oled nagu veitseliselt kriitiliselt meelestatud rohkem sellele siis või? Sest su küsimus kõlab nagu... Ma mõtlesin, et see on hea koht, mille kallal nokkida. Võibolla, ma olen tead, võibolla ma olen lihtsalt liiga boomer, et ma ei... Nagu selles mõttes ise... Aga vaata, mis ma endale selga olen praegu lükanud. Et, kuidas sa see hindeksid, kas see kunst nahast vest käib ühe klassikaliselt ilusa asja alla? Vabalt käib, sest mees ma isa just rokkisin ka vesti reedel. et ma ei näe mingit probleemi selles. Jaa, ei. Vest on märk inimese vest enesekindlusest. Mitte. Kui keegi paneb vesti selga, siis ta julgeb. Keegi tahab mingi kauboi olla või kantrit laulda, lasku käia. Kõik norm. Jaa, aga ütle mulle siis seoses ekaga, et mis on see valem, et kuidas peale ekat töö leida ja mitte jääda vaeseks kunstnikuks? Tuleb mõelda lihtsalt võid sellel, et nagu tiipi panna nice, aga nagu style on ka nice ja raha on ka nice. Ma ei oska käelda, aga see on lihtsalt seal on kindlasti antikommertsiaalne mõttemaailm. No võid selline, et oleme siin ja... Teeme oma asja nagu, lähme süvitsi, uurime, tutume tekstidega, mõtleme värki on ja siis pärast hitib reaalsust nagu jube reitsid sa oled lihtsalt olnud selles mingis mullis ees, mingis seal toimetanud värki on ja siis ongi nagu mis pärast, aga sa võtadki seda suhtumise, võibolla seda suhtumist peaks võibolla isegi rohkem ekas õpetama või mõttemaailma nagu, et ma ei tea, et me elame sellises maailmas nagu me elame, ehk siis mingi ultrakapitalistikus maailmas on ja me oleme osa sellest, ei saa nagu välja astuda sellest ja nagu öelda, et joo, ma olen mingi kõige sügavam konseptualist, aga lihtsalt ma saan kohe kulkalt raha ja mingi tiksun vaata. Mm-hmm. Et nagu, jah, et nagu mis teeb selle lõpuks relevantsest, et kes tiksub või kes saab tiksuda nagu, kes on hea kunstnik, kui tahan lihtsalt mingi käp sees on ja lükkab seal plekki on ja okei, sa müüd oma tööd on ja aga oma naha müümine nagu ongi raske nagu see on sellist nagu mingi originaalist asja, see võtabki aastaid aega ja nagu siit on mingi kompromisse teha vaata mingi Brian Eno ütles mingi taa ära mine tööle kunagi on ja aga nagu see on nagu fucking raske nagu raske on nagu lihtsalt teha oma asja ja nagu loota, et näkkab või nagu kindlasti on mingid kompromissid No jah. Paraku on, jah. See on elulist. No ma olen nõus, jah, selles suhtes, et kapitalismi kirub ikkagi see, kelle raha ei ole ju. No kõik võivad kiruda selles suhtes. See, kelle raha on, kirub ka jälle võibolla teistmoodi. Aga ta kirub sellepärast, et miks ta on nii vähe raha on ka. No jah, fair enough, no. Et kõik, igal asjal on oma tehad ja vead. Nii kogu ka ema. Süsteemi pole olemas, on jah. Aga nagu, no jah, see on siis see
nii kaua kui mamps üüri maksab, siis võib kiruda kapitalismi, aga siis kui jõuad juba sinna, siis sinna aega, kus enam ei maksa, siis hakkab meeldima ka, ma arvan. Ma ei tea, see on siuke, eks see on üks mõtetu teema, millele jaurata tegelikult. Ja, siin jääbki jaurama. Sellepärast me küsime nüüd hoopis tõsisemaid küsimusi, et kui meil oleksime praegu tõsine intervju, Eesti Laulul oleksime, või läbi Suve Taaviga või Kanal 2, Kanal 6, TV6, siis mis sa tahad, et ma sult küsiks? No siis sa peaksid küsima kindlasti viimase albumi kohta ja plaanide kohta tulevikus ja mis see asi endast kujutab. Selge, alustame siis, et millal viimati album välja tuli? Album tuli välja, 3. juuni memo, Nathan, ehk siis Metabora on produtsent. Ja Nathan tulve. Sanhani plaat. Mitu lugu on peal? Iga kord ütled mingi, sul oli see, okei, ma räägin su pärast jõuame sinna. Nii, lugusid on 11. Kas, mis kandja peal? Polegi mingit kandjat. Nagu võibolla varsti tulevikus on kandja, aga praegu on eeter on kandja ja pilv, server. Aga mis sa, kas sa tahaksid vinüüli teha või? Kindlasti tahaks, aga see on, seal on teatud nagu tingimused olete nende vinüülidega, et kuidas seda teha ja nagu ühesõnaga sellest albumist võiks väga hästi tulla vinüüli versioon, aga lihtsalt ei tea, võibolla tulevad juba mingid uued asjad, eks siis näis nagu. Alguses ma nagu heietasin seda mõtet ja nagu isegi paar korda ütlesin välja, et ta tahaks ja nii on, aga nagu we'll see, nagu praegu ma ei oska jälle. No jah, ja sellest... juba aasta lõpp läheneb on ja tuleb uus ja nii edasi. Ei, see on õige ka, ega ei pea vanasse kinni jääma. No vinüüle sa peaksid trükkima 200 tükki, millest 30 sa kingid ära ja 170 müüd maha, ütleme selline suurusjärk, kui sa seda 170 maha ei müü, siis sa hakkad neid jõuludeks ja sünnipäevadeks kinkima. Ja siis sa üks ja tunnustad ära ja sa kingid kellelegi teist sünnipäeva järjest selle sama plaadi. Ja siis sul on lihtsalt see viirn plaate kodus. See on lihtsalt see, mis võib juhtuda. See ei tähenda seda, et sinuga see juhtub. Sa paned autogrammi teise kohta, siis on nagu midagi erinevat seal. Tõsi. Väike joonistus või mingi. Ja õige, mingi templike või asi. Midagi personaalselt teha. Kas sa tahtsid nüüd, sul oli mingi mõte vahepeal? Vahet ei ole. Ma troppin selle, aga sul on alati see mingi tulve talk, nagu mingi tulve. Ei, see oli teist korda. See oli, praegu ma ütlesin infoks. Eelmine kord, siis kui internet kafe siin oli, siis nad ütlesid, et Nathan tulve. Ma ei mäleta seda tervet. Igatahes mees, midagi sa kobisesid, seda ma... Jaa, ma üritangi meenutada, mida ma kobisesin. No see oli midagi siukest, et nad ütlesid, et ta on top producer ja ma ütlesin, et see loeb ainult pooleldi, sest ta perekonna nimi on Tulve. Ei mees, täiesti, mida ma kuulen, see on nagu kole jutt lihtsalt. Ei, miks kole? See on vale jutt, sest ongi lihtsalt. Ma mõtlen seda, et see, et ta nagu hea on, see ei tähenda seda, kas ta on tulve või mitte. Aga see, et ta hea on, sellel on see, kuradi ma, mis see nüüd on, edumaa. Aga kas sellel on vahet? Nagu, ei, see, suures plaanis mitte. Ole, ega... Mis sa teed või kus sa oled, nagu pääsid, sa oleks siis nagu toop. Nagu, ega mul ei ole ka mingit edumaad kuskil või nagu sellel ei ole vahet. See on, asja on eesmärk ja nagu selle pühitsemine lihtsalt. No, jah. Sellel on vahet. Ma selles suhtes, et on ja ei ole ka. See, et nagu inimestel, kellel on vastavad perekonna nimed, on alati shortcutid, ei ole halb. Eriti kui nad kasutavad need shortcutte, siis see on nagu veel parem. Ja see, et neil on, see on hea. Aga mul ikkagi alati meeldib seda nagu välja tuua. Ei tunne teda, ei tunne teda. Okei. Mitte kedagi. No jah. Keegel on lahe küsib, et kas ma olen lukus. Ei ole lukus, ma olen jumala mitte lukus. Aga... Täna on pühapäev lihtsalt. Ma ei tukkan siin kaks päeva järjest pidu pandata. Ma siin jah tõusin siit tiivani alt.
miinimum kogus Tartu vinüülitehases peaks olema 200, ma võin eksida. Tartu vinüülitehases? Või on 300 või? Seal ei tule isegi passi välja lõigata. Ma ei tea, mis see tähendab. See tähendab seda, et kuradi lõige pole piisavalt hea, et retsi mussi sinna vinüüli peale panna. On nii või? See on mingi päris asi või? Ma arvan küll, jah, nagu ma jään mingit sitte. Ja mina et, seda ei tea. Jah, et tellime seda tean, et mujalt, näe. Kindlalt, ja mingi 3-5 sõtti ka. Ongi nii, jah. Jah, sest sul tuleb sõttude pealt nii väike vahe, vaata, hinna vahe, et sa võidki pärast iga aasta jõuluks vanemale kinkida vinüüli terve elu nagu. Aga sa lihtsalt saad nüüd kõik tasuta. Ahaa. Aldiig nagu. Okei. No nii, aga selle teema me nüüd lõpetasin, mis järgmine küsimus oli. Vinüülid. Tuleviku eesmärgid on kaetud. On vä? Vist on. Ma ei tea, kas ma rääkisin. Aga ei. Selles suhtes ei ole kaetud, et varsti tulevad juba uued eesmärgid ja uus muusikaga sellest. Sellest võib hiljem ka rääkida. Siis kui neid shoutout jagatakse. Okei, okay. Hakkame siis shoutout jagama. Juba praegu, terve saate jagame. Jagame lihtsalt shoutout. Okei, okay, aga siis mul on, tead, mul on siin ette valmistatud küsimus. Kas okay. loodad plaadifirma Tanu alla saada? Ja kindlasti tulevikus, jah. Aga millise plaadifirma Tanu alla sa tahaksid saada? Ma ei teagi. Kas üldse Eesti plaadifirma alla? Eestis nagu Eesti Universali ja nende alla ka, nagu ma räägin. Võibolla tuleb leida nagu mingi release jaoks mingi koht väljund nagu firma kuskilt mujalt. Siin eile just googeldasin, et kes on Sony Music Entertainment Balticsi artistid. Et kes siin Eestis on. Ma loen ette ja mõtle, kas sa sobid ka sinna hulka. Tavai. Andrei Savakin. Okay. Ariadne, see on siis Liina Ariadne. Jaa, tean, tean. Siis on mingi vend Krist Nõua, mul ei ole aimugi, kes see on. See on võibolla üldse mingi soomlane. Klišeerike Max, Elerin Tiit, Evert and the Two Dragons, Evert Sund ja Ilma Draakonitata, Franki Animal, Iiris, Jaagub Tuisk, keegi Käti, Lenna, Margi Iiela, Mihkel Raud, Miljardid, Pluto, Tanel Padar ja siis keegi Otsols. Ja siin tegelikult on kaks. Tavai. Nurka on meil pildist puudu. Päris palju, päris suur list on. 18. Et nagu lihtsalt ilmselt palju saine. Ja, no see on sükka asja, et nagu kindlasti sobiks ja paljudesse kohtas sobiks ja nii on. Aga eks seal on ju ka omad tingimused ja nõudmised, mõlema poolsed. Et need kaetud saaks või nagu saad ära. Niisama ei juhtu midagi. Fair enough. Selles, et need, nagu on käidud selle teemaga ka juba jutul ja on öeldud, et see on liiga innovaatiline muss ja nagu ma saan aru sellest, aga lihtsalt nagu tulevik on tulevik, et see, mis tuleb, ega see olemata jää nagu, et varsti see muusik on nagu lihtsalt igal pool või nagu see on lihtsalt regu nagu. Mul on ka sükku tunne, et eestlane ei ole selle kõigega harjunud. Siin on veel ei ole harjunud, aga ta on kohe sellega. Siin on ikkagi selline, eestlastel on ju väga nagu, kuidas me nüüd, kui siin juba alustasime küünilisusega, siis võime ka jätkata küünilisuse noodil ja öelda, et eestlastel ei ole ju kõige uuem maitse. Tallinn on välja nagu 2010. No, kind of tõsi, see on täiesti võin vouchida, aga selles suhtes, et juba linnapilt ja kõik asjad muutuvad kogu aeg ja nagu kes neid tänavaid väisavad on ja see ka muutub, et selles suhtes, et ma ei tea, nii ei saa päris mõelda või nagu no. viis aastat on võibolla lühik aeg, aga pikk aeg mingites teemades on ja et nagu kuuleme selle peale midagi, mis eestlastele väga läheb peale. Selle artisti nime ma ei pea ütlema, sest kõik eestlased teavad, kuna see on number 1 muusika vahekaardil populaarne.
Aid. No nii, mis siit tuleb? Nagu kokaiin, päikese ei kiir. Sa sirust jagu. Pigistan perset, sul meeldib, kui Skohtlen oli see koht, kui keegi ei kuulnud. Mees lahkub. Mille see paus tuleb? Nii, oleme tagasi. Mis sa arvad, mitu kuulamist selle laulul 10 päevaga on? 30 kaad, 36 79 kaad. Kas on kademeel, sest mul küll on? Ma ei tea, kademeel on võibolla palju öeldud, aga miks mitte enam? Miks ka olla? Küsimus. Mis sa arvad, mida tähendab sinu jaoks toksi tussi väljend? Ma tean, kui see küsimus tuleb, see on saboteeriv küsimus. Ma võin sellele ka vastamata. Jääd vastamata. See on see, mis see tähendab toksi tussi, kus see tuleb, mis see tähendab. See on sõike... Sõike maa ossi lausung. No jääme siis... Nagu sõike ärikaksiku stiilis väljend. Ja... nii on, nii. Jätame selle ümmarguseks. Ja mida sa arvad tuss kängist? Ma ikka arvan hästi. Mis see on üldse? Tüübid teevad muusikat, produvad, kütavad üles lugusid. Tusskang või? Nii kirjutataksegi või? Ma ei teagi, kes nad on. Ja, ma paari tüüpi tunnen sealt, aga normid tüübid. On jah. Selge. Keegi küsib, kas on casting coach. Keda käsitakse meid või? Ma räägin sinuga siin poolest tundi. Mis filmi hakkame tegema siin järgmiseks? See ei ole mingi laste film, ütleme niimoodi. Noorte film see ka ei ole. Ja, aga ei nagu tegelikult, kui noored vaatavad seda, siis jää, et me ikkagi jääme viisakaks. Jaa. Pärast seda vestlus siin me siis otsustame, et kas hakkame filmi tegema või ei hakka. Kui te annate rohkem raha, siis hakkame kindlalt näha. Onnetused. On veel küsimusi või? Siin on küsimusi. Siin on ütlemisi. Öeldakse, et AG
Ta tead, et AG teeb sitta kouki, kui ta kouk hitib nagu päikse kiir. Ja Slick Trilla ütleb, et see on pigem Võruma garaaside vahel tehtud kollane, mis hitib nagu päikse kiir. See mees lihtsalt ei ole käinud Eestist väljas väga palju, ma arvan. No. Ei tea, jah. Aga AG on... Ma ei... AG on vist aus lihtsalt või... Ma ei tea, seda ütled nüüd sina, ma ei tuks, see on nagu praegu on sinu kood, mitte minu kood, mina ütles. No okei. Ma ei tea, kas ma esiteks mul ole saabi ka. ma ei tea. No, on nagu on. Ma arvan, et rohkem me AG-d ei kuula enne, kui teil mingit uut laulu välja ei tule. Ja nüüd ma räägin sulle kahest asjast, mis ma avastasin. Ma täna avastasin, et Eestimaal toodetakse kit autoreplikaid. Päriselt, jah. Ja nagu siuksed, et sa saad rääkida ka. Aga kes vastu räägib siis? No, kit räägib, no. Ai, sul üks ole mingi maksad ekstra, vaata. See on dispatcher, vaata, kes võtab vastu. Sul on nagu nii palju raha, et mida kiti lubada, siis sul on nii palju raha ka, et 24-7 dispatcher. Töötas enne. Kes kuradi räägib sul ei, ai, eest, nagu... Enne töötas pornoliini peal, töö oli lohutada ja nüüd on see sama, vaata. Miks mitte või taksodispetsjale? Kit, ma olen nii fucking väsinud sellest tööst raisk. Kell on kuradi nii palju, ma kuradi ülemus on piider täielik. See on okei, okay, Michael. Aga kui sa räägid siuks, nagu sa tood sellised see tugeva statementi välja, enne. Palju see auto maksab? Enne. Ma ei tea. Kus sa tead siuks? Ma nägin, sest nad kerjasid mingi sit suht palju raha internetist, et oma tegevust... Oandjast või? Mingi sarnasest lehest, jah. Crazy. Ja ma ei tea, palju see auto maksab. See auto maksab ilma sellet, et ta oleks üldse kitiks muudetud. Ma arvan, sa võid 8, sa võid kätte saada. Aga seal on kõik jutud, see kuradi piloodi, see rool, ta räägib sinuga. Kit open the door, please, sest kit plah lahti ukse. Toob see nagu mingi Furby car. Nagu. Ja. Hea teema. Ja siis on Furby car, jah. Ainult, et see on kit. Sellest, et ta tahab ole kit, aga nagu, see ei ole kit, ikka nagu full AI shit, vaata. See tüüp teadis, mis, mida vaja, vaata. Ja. Tal on siis mingid andurid, mis tuleb mingi. Ma kui ta lihtsalt ütleb sulle mingi tere, kuidas sul läheb. No jah, ma arvan, et tal on seal mingi ja, paar asja. Saad vaida mingi hääle, vaata. See sama hääl on, sama hääl on. Ja. No jah. Sama hääl, okei, okay, cool. Igatahes, no kõik on sama, noh, terve kit on ja see, mis seal... Mitte nüüd, noh. Ja mida nagu mingi GPS-i hääl valiks vaata, see on nagu, see oleks odav. Kõne süntesaator. Ma ütle nüüd. Tujurikas kasutate seda, kes seda kitti. Aga see oli üks asi, mis ma teada sain. Nagu ass to expense. Ja teine asi, mis ma teada sain, on... siis selline, et põhimõtteliselt 2004 aastal või oli see 2003 aastal yeah. avati Pärnus monument sa räägid sellest kukemonument see, ma ei, see ei olnud kukemonument vist mitte, seal peal oli kirjas, et monument Eesti meestele, kes võitlesid bolshevismi vastu ja selle monumenti peal oli SS mundriga vend ja siis okei, ma ei tohiks näärida, et ja siis, see monument oli seal 9 päeva, toimetati minema Lihula kalmistule ja siis Juhan Parts... Ah, see oli see Lihula skandaal, jah. Ja mingi skandaal oli, jah. Ja oli mingi teema, no võin siis väike. Ja siis Juhan Parts toimetas selle omakorda selleselt minema. Ükski eestlane pole nõus kopa rooli minema, kopa juht oli venelane, sellest tuli eraldi poleemika. Ja siis sinna otsa tuli veel paari aasta pärast pronksi öö ja kõik jutud, aga mis nagu sellel loo juures mu lemmikosa on see, et aastal 2018 tahtis Ekre sinna samma selle monumendi koopia nagu taastada. See on praegu Lagedil sõjamuuseumis on olemas, aga nad mõtlesid, et võiks selle vana koha peale selle. Mees, ma nägin fucking haiget une nagu. Ma nägin, ma ei tukke, et sa olid Ekres täna öösel unes. Ja see oli crazy nagu. Ma ühesõnaga nägin unest nagu seda saajat, et ma pidin seda tulema ja siis ma nagu nägin, et sa olid nagu ma vastasin, et ma olen Ekre nimekirjas nagu, et sa on ainult Ekre nimekirjas ja siis ma vastasin, et sa olid nagu mingi saajid ka ja siis ma võtsin, et ma pean nagu sugu ühendust võtma, et kuidas sa nagu nimekirjast nahku saada ja see oli päris crazy, aga see on nagu haige, et nad tahtsid seda teha, aga see ei ole see monument
mida ma mõtlesin, et see on, mida pidi see Jass Kaselan tegema politsei, Pärnu politseihoonele, mis oli lihtsalt mingi kuke pea nagu. Oota, politseile. Politseile. Kuke. Kuke peal. Skulptuur politsei majale lihtsalt. Mentid on kuked või? Ja mentsid jah, mentid on kuked jah. Jesus, ja need olid ise teemas või? Nad ei olnudki teemas, sest see läks juba sealt. Oli kuke peal. No okei, okay, ühesõnaga kindlalt oli. See ei olnud põrse peal kindlasti. See oli kuke peal. Nii. ja siis see vist ei näinud läbi lõplikust voorust. Ma ei tea, mis sellest sai. Vaat, see on see... See on see mingi protsendi seaduse teema, et teitakse maa hoone, siis tuleb sinna mingi teosse sellest mingis protsendist või sest on ja siis tuleb konkurssi. Siis ta nagu võits selle konkurssi kunstiline komisjon otsustas, et see on pädev skulptuur, hea skulptuur ja representeerib õiget teemat. Aga siis tulid mingid ekremannid, kes hakkasid vaatama. Kas see oli see, et Mart Helme oli sise minga või midagi seal ja siis ta tõmbas kohe pidurisse. Sellest ei olegi saanud midagi. No kahju. Story leave saanud. Jass Kaselan palka sai ikka või? Ma ei usu, no. Legendist elab edasi, muud ei olegi. Asi seegi. Kurat, päris hull ikka. Mehed otsustavad siin mingite monumentid üle. Kuke monumenti sobi. Ei sobi, jah. Miks see sobi? Kus see sobi? Väike, kuke kurat... aast on ka Hiina kalendris. Nagu. Ja ma olen selle aasta sinnud, kuidas see sobi? Nagu. Omaga? Kuke halb on. Nagu. Ja veel, no, seal on Ja nagu isegi väljend on ja mentit on kukked. Selles halb on. Nagu, kas inimesed ei saa täiesti nagu huumorist aru? Või, nagu, ma ei saa aru, vaata, sa räägid kogu 90-tast, aga 90-tast oli mingi asi, et nagu, kõik oli sitas toores, aga kõik oli sitas fresh, vaata. Joel de Luna tegi ka freshi mussi tegelikult. Nagu, ja kõik asjad toimisid. Ja kõik tahtsid nagu hullu panna. Nagu. Kõik oli uus, vaata. Tuli kogu sisse, vaata. Ja igasugused teemad on. Ja, et kõik lihtsalt nagu võeti vastu, lihtsalt tavasüli, vaata. Aga tänapäeval on kohe mingi fucking probleem, nagu lihtsalt ei saada nagu naljast aru või ma ei tea, lihtsalt kõik on nagu nii, see on sad. Elame solvumist ajastul. Me ei ole õigel positsioonil sellest rääkima, sest võibolla kõikides aspektides, aga... Miks ei ole? No me oleme meeste rahvad vaata, sest me ei võibolla empatiseeru kõikide inimestega niimoodi või nagu me ei saa panna ennast nagu... Teises positsioonis või olukordesse, mida võibolla on teised oma soo või nahavärvi pärast pidan nagu kogema vaata. Aga no me võime sest rääkida ikkaga. Lihtsalt meie jutt ei ole nagu mii kõige puhtam kuld siin. Ja. No jah, solvumiste ajastu never the less ju. Et see on hämmastav ikka, kuidas isegi... Ma ikkagi ütlen jah, et nagu vaba maa all the way nagu. Ikka viitsitakse ikka mõelda asja peale. Ma rääksin seda eelmises selles ka, aga... Ma ei taha siin baarmeni tülitada, aga kas saaks mingi vett või midagi, midagi muud? See oli... Võibolla ikkagi, jah. Plus kraadiga. Oli see Aduko, see... Sul tulevad need kolimisfirma reklaamid või? Ma olen nagu üli palju näin need Aduka koobikud ja ükskord need Aduka vennad tulid Nõmmele ühte hoovi ühte mingit kordi lehma ära viima nagu. Ja siis ma nägin, kuidas need kaks tüüpi tõssid nagu fucking lehma kuju lihtsalt nagu. See kuju oli mingi 100 kilo plus, siis kaks tüüpi lihtsalt asja oli mingit lehma. Wow. Igatahes Adukol oli see reklaam, siis selle... Vaata see, kus nad mehed hoiavad seda kasti, siis üks vend seisab kastis. Ja siis seal ühes kastis oli ükskord naine, siis sellest tekis poleemika Facebooki kommentaariumisse, et miks naine kastis on see objektiviseerimine. No, ja nagu ongi, ega naine ei ole lihtsalt niisama kastis. See on tegelikult nagu me kõik oleme kastis, kui me ära sureme, ja, aga nagu see on siis ainult. No. Saad aru, seal nagu... See on niisuguse hea maitse piir, vaata. Sa nagu ei hakka mingist tegema mingit kuradi inimkaubandusest oma mingit kuradi reklaamikampaaniat, vaata. Kasutan nagu inimkaubanduse mingit kuradi kaadreid sellest ja mingit, joo, mingi kuskil konteineris on mingid lapsed on ja mingi joo, me mingi we ship the best nagu. Sa ei tee seda, vaata. See on lihtsalt nagu, mees, see on nagu, sa võid siin seda küsitleda, aga ikkagi see on nagu, see ikkagi on mingi fine line, ei vä? Mis sa arvad? No ma arvan, et Aduko kuradi ma...
see mees ei mõelnud sellele kindlasti reis. Ta ei mõelnud sellele, aga ta oleks pidanud mõtlema. Sellepärast ta oleks pidanud olema keegi, kes tegeleb eks PR-iga vaata. Mõtleme täiselt läbi. Järelikult ma ei tea, ta tahtis säästa oma raha on ja vähem reklaami eest maksta klassik, nagu miks Eestis nii siit reklaam on, kõik säästavad on ja sealt see tuleb. Praktilise okay, põhjuse. See on üks spetsialist. Ei, seal on kirjas. Meie kast peab vastu 110 kilo, aga tegelikult neil on teisi pilte ka, kus on mees pandud kasti. Seda sellest pean kohe ütlema. Et neil on... Seda sellest pean kohe ütlema. No see oli, jah, see nagu veits balanseerib seda värki. Lihtsalt see oli üks nendest piltidest. No ühesõnaga, jah, et mingi siuke asi võeti kinni, et nagu... Okei. Okay. No kõigest võib kinni võtta, aga nagu küll see... No jah. Nagu, või, siis... Ma ei tea, lihtsalt... Minu point on lihtsalt taad sellest nagu, ma ei tea, lihtsalt milleks stressata, et nagu, ma ei tea, lepime ära lihtsalt, et nagu, miks peab nagu kogu aeg nagu ratteid kodarast viskama teine teisele, et nagu see works the both ways, kõige parem on nagu, kui kõik saavad läbi oma vahel ja nagu, nii toimub, koostöö nii saab midagi nagu uut ehitada või. No see on ja. Eesti värk, ma arvan, eestlasele meeldib. See Eesti inise, mida on nagu kohutav, see on nagu kõige halvem asi Eesti juures tegelikult. See kõik nagu mingi kirumine või mingi selga sõitmine ja nagu siin oleks vähemalt taust on, et nagu kui sa oled kuskil nagu Hollandis või ma ei tea, kus iganes enne, siis nagu kõik on hästi palju sellest nagu, aha, kuidas sul läheb, on sellest nagu nii sama juttu on nii palju vaata, et nagu vahepeal oledki, et aha, skip it vaata, räägi nagu, räägi milleski on, aga siis ei jõuagi selle on, aga nagu see teispidi värk, et lihtsalt mingi, ma ei tea, no meil on see mingi tagaselja värk ja siis nagu see, et mingi, aga täpselt see mingi kadedus on see teema, nagu ma ei tea, millest see nagu suhtsik. Vastik ja ussitukaks. See on vastik ja see teeb selle teema koha veel rohkem ulemas provintsiks nagu. Me võiks ikkagi nagu mõelda välja sellest, et me oleme mingi küla vaata. See, nagu siin on palju võimalusi ja palju tublisid ja andekaid inimesi. Ja see on küll õige. Ma arvan, võibolla ongi Eesti Nokia on see torisemise lõpetamine. Täpselt. On täiesti nõus. Vaat midagi me siin kurat, midagi me siin saime teada ka reisk. Lõpuks. Kõva saadelt see kestnud on? Jõudsime järeldusele. Saade on kestnud, praegu oleme me teinud 52 minutit, aga tegelikult ikkagi 5 minutit vähem kui 52 minutit, okay. Sest me kuulesime mussi alguses ka. Okay. No võt siis, et... See on väga õige, jah. Muidugi mina ei ole ka patust puhas. Ma ikkagi põlise eestlasena, ikka kui ma leian midagi, millega olen jõriseda, siis ma teen seda. Nagu siin umbes 25 minutit tagasi, eks, kui ma ütlesin, et see loeb ainult pooleldi, sest tal on siuke perekonna nimi. See oli nagu veits see teema küll. See läheb ikka sinna lahtrisse, et alustame ise endast. Aga nagu kui heiti panna on ka nagu loomulik. Ega keegi pole sellest patust prii. Ma panen ka ikka heiti sellest. No natuke, ma arvan, et võibolla siis tuleb tasaga alustada. Kas täpselt tasaga alustamine on nagu võti. Mõnikord midagi head ka rääkida. Täpselt. Aga siis sa oled, aga kuna sa oled nagu see küüniline eestlane, mina versus maailm, siis sa ei leia nagu, ei leiagi, kurat, lihtsalt mingi 100 põhjust, miks jüriseda. Siis oled mingi... Kurat, noh, ilm on vist septembri kohta päris okei. Ei leiagi nagu mingit päris sisulist asja, vaat. Või kuidas? Jaa, ma ei tea. Okei, see juht, mul jooksis juhe kokku praegu. Suva, me juba jõudsime. Suva sellest. Jõudsime ülija järeldusini, et võiks vähem toriseda. Jep. Tuleme nüüd tagasi sellesse, et... Päris intervju küsimuste juurde tagasi, eks ole, okay, nii või nüüd tuleb välja, kutsutakse tantsu saatesse sind. Nii. Tantsud tähtedega. Okei. Okay. Kuidas vastu võtad seda kõike? No oleneb, kes on partner. Muidugi võin minna, kui on. Ma ei tea, ühtegi Eesti nüüd, siis ma ei tea. Ühtegi Eesti tantsid või? Eestis on palju suurepärast tantsid. No. Saada ise, no ma ei tea, oleneb, palju raha saab on ja kuidas siis võibolla pullna? No, aga ma loen sulle ette siis sen aastate tagune tekst.
Koit tunnistas, et tantsusaatega kaasnenud meediatähelepanu oli tema jaoks liig ning teda isegi hoiatati, et igal tema sammul hakatakse silma peal hoidma. Suisa üle päeva või mitu päeva järjest minu nägu esikaantel ei oska kõike need olukordi ette näha ega külma kõhuga jääda, meenutas ta ränka aega. Pane nüüd ennast sinna. Kuidas händlid? No, vedan aega rohkem kuskil maal, no. Ma ei tea. Põge lennukiga ära, kui vaja. No. Alati. Kas sulle meeldis väiksena Koit Toome? Koit Toome või? Mulle meeldis nagu mere lapsed väga. Mere lapsed on hea laule. Väikse, no, üks lemmik euro laule. Sama. Ja. Aga sa olid ka väike, väikestel lastele maitsevad free kartulid ka. Siia maani maitsevad. See ei... väikse lapse... Väikesed lapsed on ainult sellepärast õnnelikud, et nad ei saa aru mitte munningi. Aga see on vale, sest mere lapsed on siiamaani hea laul. Olgu, see on tõesti hea laul, aga kas sulle meeldib see nädala lõpp ka meeldib? Kuule, ja enam vähem. Ma käisin kunagi Kidra tunnis, mu Kidra õpetaja on seal videos, ta on Koit Toome gitarist. Jorma Puusaag. Jorma, jah. Ma käisin taga jõusaalis kunagi. Ja kokkuvõttes kaugele siit on päris hea trekka Koit Toomelt. Seal on see pilt, kus ta selle säravalge naaratsega selle sündi klaver eest istub. No. See on päris hea pilt. See on kolgeid. Ei, aga siin... No see laul on selline... Ma ei tea. Midagi erilist ei ole, aga Eesti laul. Vaata, kui ilusti, kui tolereerivalt me suhtume. Ütleme, kui me oleksime rohkem heiterid, me ju hakkaksime Koit Toomet heitima. Me heidiks ta soengud, me heidiks tema kulutatud pükse. Jaa. Me mõtleks kuulu jutta välja. Ja. No nüüd tal juba on selles suhtes. Mida tal on? Kuulu jutta tal kindlasti on palju. Oi. Need on nii lihtne tekima. On. Ja vandenud seoses Koit Toomega. Oled kuulnud? Oled kuulnud või? Ta on reptiil näiteks. Sellist ma ei ole. Ma esis on suht raske uskuda seda reptiili teemat. Sest mõtlesin nagu, miks sa oled mingi reptiil. Esiteks nagu... Miks sa liitud Illuminaatiga või miks sa oled reptiil, kui sa nagu mitte sittegi saa selle eest? Sa oled kuulus, kui nagu, okei, sa seda kasutad Porschega, aga nagu, mis veel vaata? See on mingi The Weekend vaata. See ei ole mingi oma saarte värki. Sul on lihtsalt see kasutatud Porsche minimaalselt tonn kätta pärast esinemist. Et kui ta on, siis ma ei tea, tuleb mõelda esiselt nagu prioriteedid, prioriteedid või. Kus nad paiknevad. See on õige. See on väga õige. Aga ütle mulle, kelle poolt sa valimistel valid? Oh, noh, mis küsimus on? No, kuna meil on siin nagu peaaegu kahe partei süsteem, siis ma valin reformi. Aga nime ei tea või? Oh, nime see varieerub. Ma ei tea. Ei, mina ma ise... valin selle. Ma nagu jällegi siit... Nüüd võib tulla nagu poliitilist heiti minu peal, aga ma teen nagu, kunagi ma olen nagu sotsega valinud, aga nagu, ma ei tea, ma valin lihtsalt reformist, ma valin nagu tugevama, mis ei ole ekre nagu. Fair enough. Ja, see on lihtsalt nagu kalkuleeritud hääl ühele asjale. Aga ma võiks Eesti 200 ka valida võibolla, aga ma ei tea, kes selle bossiks saab ja nagu, ma ei tunne neid inimesi nii hästi. Ma loodan, et nagu oleneb vaata, kes, mis sellest saab. Aga nagu see uue poliitilise jõuga naate mingi tulevad mingid tüübid, siis lõpuks nad on ikkagi lihtsalt mingi teine kannika. Siis, et nagu, see lihtsalt, ja ma ei ole võibolla inimene poliitikast rääkima ja siin kohal me võime selle teema lõpeta, aga sellist on nii. Jaa, mina andsin ka oma, mina ei tea ka poliitikast mitte essugi. Ja ma tunnen, et ma olen õnnelikum inimene, kui ma, et kõik asju, ma ei, on asju, mida ma ei pea teadma. Räägime parem kuradi eestluse teemadel edasi. Okay. Ja ma küsin, millal sa viimati saunas käisid? Hea küsimus. Ma käisin saunas viimati augustis. Ja mis su sauna rekord on? Ja siis vaatame. Kraadid vä? Või aeg? Soit 50 kraadi ja ajaliselt, ma ei tea, mingi järjest istuda ühe satsiga või kokku nagu. Soit 50. Ei kraadid, ma seda kraadid, aega ma soit 50. Vau. Wow. Kas sul silmamunad nagu ei kipitanud? Fuck no, nagu mul tegelikult oli suht okei. Okay. Aga... ma usun, et kraadi klaasi ei valetanud. Aga kas siis leili vesi keeb või? Ei, aga hakkab. Nagu sitas nagu leili vesi keema päris ei hakka.
aga jah, selles suhtes ikkagi edgy on väga väga edgy. Kus üks sauna tegid siis? Kütsime mingi kuradi 2 päeva järjest sauna lihtsalt. Nagu kogu aeg konstantselt. Nagu saunas oli nagu küüte sees kogu aeg. Aga see oli siis see oli mingi... Sõike, meil oli nagu spordi camp nagu. Siis me nagu kütsime seda sauna, siis me tegime vabalt trenni, siis me käisime ujumas. Siis me nagu, vaata, see oli sõike aeg, kus kütust ja raha kulutati nagu täiesti pohjalt. Need silm kõi pilkund ja see on nagu veits kurb ja kõik kulutada on ja. Aga samas nagu takkerimas kind of fun, et sa lihtsalt nagu... Just kõik, mida sa tahad, sa lähed kohe sauna, aga lõpuks see saun oli lihtsalt nagu räigelt kuum. Me lihtsalt kütsime üle, me rääst mõtlesime, maja läheb põlema tegelikult. Me nagu ükselt pidime selle pulli ära lõpetama, pausi tegema. Oota, kui vana sa siis olid umbes? Ja mingi 17-18. Ja sa ehk siis tegesite spordilaagris? Ja, spordilaagris kõige kuum saun oli, jah. Mis sport oli siis? Aa, see oli tennis, jah. Aa, ma ei tea, aha, no võt. 150 see on kõvares, sest minul nii palju ei ole, mul on 120. No see on ka väga... 120 on päris hea, jah. See on sitas seal tulemas, noh. See, et sa 120 pulk üle 100 juba, see on midagi. Ja mis see siis, mis asja siis üldse aeti, kui sa 17 olid? Mõtleme, vaatame ajast tagasi. Ma ei teagi, täiesti siis, noh, ma olen ikkagi hiline õitse, et nagu sai vist lihtsalt ringid tõmmeldud, nagu kuskil. Kas ja, seda... Aga kunstiga ikka tegelesin siukse värgi, spordiga, kunstiga ja tänava kunstiga ka. Nutitelefoni oli, sul oli nutitelefon 17 aastat? Mul oli esimene Samsungi pann, mis kukkas vetsupott ja ma pärast andsin selle oma vennale. Ja siis ta läks nii aegaseks, et selles katki. Ja sorry talle selle eest, oli nagu veits leim. Asi mida teha, siis ma ei öelnud talle, mis sellega juhtus. Aga jah, et see oli siit, nagu pärast me ikkagi tõmbasin nagu iPhone'i peale. Aga jah, mul sõbral Aleksid oli väga, väga, ta oli vist iPhone 1. See Legendary, seal oli nagu mingi kuradi Jaga sees ja ma ei tea, mingid imelikud äppid vaata, mingi täiesti, nagu tänapäeval sa vaatakse seda äppi, sa oleks nagu, mis pass on, mingi põletad ikku vaata seda ekraanilt on ja siis vaata mingi hoose, mingi telo liigub vaata, mingi leek liigub vastavalt, kus su käsi liigub mingi sükka värk vaata, tundub mingi next level shit. Aga see skeidi mäng oli suht lahe, kus sa nagu sükka finger skating iPhone'il, see oli tegelikult suht kõva technology. Ma tegelikult olen ületanud, et need tüübid nagu seda mängu edasi arendan, nagu tänapäevalisemaks või nagu edasi viind. See on ka ju. Nice. Ma ütlen sulle kohe, track and fieldi mängisid mul mingid koolivennad. Ma mäletan sellest asja, et arutelu käis Rokal Maare koolis, vaata mingi, üks vend ütleb, et tira see iPhone kuredi 3S on täiesti mõtetu, et see on täpselt sama, mis iPhone 3 lihtsalt maksab 100 euri rohkem. Siis... See on nagu täpselt tolk, mis tänapäeval ka on, vaata mingi, iPhone 14, what's up with that, nagu. Siis vend on mingi, no sot sinna, sot tänna, mul vahet pole, no. Siis näeb, et keegi ei kuule, ta ütleb veel, vaatab teistel otsa ja ütleb ühe korra veel. Sot sinna, sot tänna, mul vahet pole, no. Ja ma olen boss. Keegi nagu hullult oleks küsinud, vaata, mingi täitsa lampikana. Ja mis pättide ka suhtlesid lapsena? No, ma ei tea, mis on pätt. Kes on pätt? Kriminaalne. Inimene, kes rikub seadust rohkem kui punase tulega üle tee käimine. No ma ikka olen nagu ma ütlen, ma olen väga tolereeriv inimene või nagu mulle meeldib kõikidega suhelda ja nagu muidugi ma olen suhelnud ka pättidega nagu. Ja see on nii. Kas räägid mõne huvitava seiga, äkki meenub midagi? Oh, see on, ma ei tea, siin ei ole liiga palju rääkida niimoodi. Vaja võibolla. See on nagu selle sulle meeldib nagu puudutada sellised intrigeerivaid teemasid ja nagu võibolla isiklik, aga nagu selles pole võibolla nagu mingit erilist tooriet ja see on tegelikult nagu suurt mõtet. Noh, ma vähemalt proovisin. Millal viimati jänes sõitsid, see on ka pätti tegema. Kui tead, mees, võt see, võt, kui sa nii niimoodi ütled, siis sa lõpuks jõuad sellel, et ma olengi pätt, sest ma olen nagu, mul pole kunagi olnud rohelist kaarti. Siimane ei ole.
jaa , sest nagu mul polnud lub- , ma muidu sõitsin autoga ja mul polnud lube nüüd 3 kuud onju ja siis ma sõitsin nagu ühistranspordiga onju ja nagu fuck nagu see on sitane nagu bussid on nagu ikka räiged ropud vahepeal ja siis siis ma olingi ma ei sõi- nüüd mul ei ole kontrollitud kordagi onju aga mul pole seda kaarti ka kunagi olnud ja kunagi kui mul oli kaart siis ma nagu ma ei tea lihtsalt tõmbasin jehkat nagu oh, ma tegin ka seda ja ühe paar korda ostsin pileti või nagu no tihtipeale ma lihtsalt tegin seda et ma nagu ei andnud ID-kaarti vaata siis kui sa ID-kaardi ei andnud sa annad nagu kohe oma ennast panti vaata see on nagu lamp siis ma nagu aa mul pole ID-kaarti vaata mingi aa okei okay. siis mingi lähed uksest välja hopsti tõmbad jehkat või siis tõmbad nagu mu sõber siis hüppas tagumisest uksest sisse sõitis trammiga edasi vaata aga variant vaata aga jaa ja siis või siis oli see paar korda ma ei viitsinud ka siis ma nagu aa ma ostan pileti siis ostsin pileti ongi siis ma hakkasin alati rääkima mis asja vaata ma olen Tallinna kodanik nagu miks ma seda kaarti vajan vaata mida ma tõestama pean aga siis nad ütlevad sest alguses oligi loed vaata või nagu kuuled aa mingi saad tasuta ühistranspordi mingi aa jõu aga sul on vaja selleks kaarti vaata aga kõik Tallinna kodanikud saavad ühistranspordi tasuta aga sul on vaja mingit fucking kaarti vaata nagu kui sa ütled et sul on kõik saavad tasuta selle kes on tallinlased noh kui sul mingit kaarti vaja siis on et registreerida kuhu sa sõidad vaata ja nagu miks ja siis ma mõtlesin et mida nagu ma olen Tallinna kodanik terve elu olnud pole vaja mingit kaarti ma just mõtlengi et ise ka rebellisin sellega ma aga ma väga harva loen seda läbi löön seda läbi mind ei ei huvita eriti kuulame muusikat vahelduseks jah kuulame midagi Sun Honey repertuaarist pane hallo aa see ekstaas lol Me
oleks kell 4:20 ma suurun põhjad alla. Kui põhjamaa ma jäänud jää alla, ma ei anna alla. Kui ma lähen alla, siin väikse alla. Ei sa naksad, kui võtta ma tšete, kui ootaks Valhalla. Küsin, mis teete, please, mitte kakka tahan teist moodi tahan. Kliivin onkin nii pettis, kui tule pettämaa, kui kümme ulli kallas. Kui aksa patsa, siis ma juurde lainan, tahad saada taeva hõljud. Inglin on mu ees, kui silmis näed mu vaeva, miks rasteeran nüüd kärge. Me ei anna alla, me ei anna alla. Kui ma läheks sinna väikse alla, ühe haala alla. Ma ei anna alla, sa ei anna alla. Me ei anna alla, kui ma läheks sinna väikse alla. Ühe haala alla, ühe haala alla, ühe haala alla. Kui paistab sonse ja kui vihma kallab, silmis raskus on, kui pääsu pööks. Ma en valutatud, sa helendad kui päike. Seitse maailma vahel tundub nagu väike vahe. Ma on singas maailm kui kelle bring. Vaid sinu hääle olu paitamas on minu hing. See hetk kui kosmo kõrgeks kasvaks nagu puu. Tagant tules meie lendu saada päike või kuu. Ei anna alla, me ei anna alla. Ma ei anna alla, sa ei anna alla. Ma ei anna alla, sa ei anna alla. Me ei anna alla, kui ma läheksin väikse alla. Ühe haala alla, ühe haala alla, ühe haala alla. Yeah, yo. Nonii. Yeah, kas me oleme tagasi? Me oleme tagasi tõesti. Nonii. Vahepeal võtan siin eelmise teema lõpetuseks. Okei. Et Slick Trilla arvab, et kui endal on siit olla, siis peab ka teistel siit olla olema. Ja see ongi moto. Õige eestlane oled Slick Trilla. Eesti eest. Siit moto on aga. Sorry, mees. Meil on siin progresseerunud moto, eks ole? Täpselt. Meil on siin hoopis teised arusaamad. Me siin oleme sallivad ja head. Me tuleviku inimesed, normaalselt nagu mõtlevad inimesed. Nagu, milles küsimus? Milleks vaja olla lihtsalt mingi suva maakas? Nagu. Väga õige. Tervitused Harjumaa ära aladele. Alustame nüüd mölisemisega ja jörisemisega asjade kallal. Vaatame, kes on võitnud Eesti muusika auhindasid 2022 ja anname oma ekspert hinnangu sellel osale. Okay. Alustame aasta meesartistist. Nominendid olid Jüri Pootsman, Ivo Linna ja võitis Nöpp või Noep. No nii. Kui need olid nominent, siis mõistetav. Et... Kui Jüri võis kauhinna saada, aga nagu, ta pole ju midagi väga palju reliis. Nii, Nöpp on siis sinu meelest õiglane. No, antud valikudes tundub optimaalne. Aasta ansambel. Nii. Nominendid Curly Strings, Viis miinust, võitja Puu Luup. Okei. Teem ma tegelikult, nüüd on see, et mõtlis Puu Luup ja siis ma just enne panin nagu mingi aadsin mingi maakas, okei, tegelikult nagu kõik on fine ja nagu Puu Luup võib öelda, et ta väärib seda võita. Alguses ma ei feelin nende mussi nii väga, aga üldse, et tundus nagu päris catchy. Kas sa ütlesid seda sellepärast, et sa tead, et Puu Luupi tüübid on maakad või? Mida? Siin oli et kiruvad, et ta on mingi ainult maakad kiruvad, tegelikult kiruvad kõik. Vahet ei ole, kas linnast või maalt. Aga vahet pole, vaata maakas on lihtsalt nagu, ma tahtsin nälja pointa, et maakas ja lihtsalt see, et kas sa oled linnas või maal, või see on nagu veits nagu mõtte, siuke mingi mõtlemise släng või midagi. Muidugi. Nagu, see on pigem see. Ja mentaliteet. Puulu, ja puulu, puulu,
ilmselt väärib võitu nagu. Tõesti hea, et nad toovad täiesti sellised tegelasi ka sinna, sest muidu sul ongi variant, kas võidab Karrik Taukar, võidab Jüri Bootsman või võidab Nööp või siis 5-. Nagu. Aga hea on, kui on nagu ka teisi variante, sest toimub palju rohkem. Nagu. Kui see, kui mis kes käib kuskil näo saats või superstaris. Nagu. Sellest superstari teemast peas küll üle saama varsti ja seda ma arvan küll. See on... Käisin vaatamas Aalikat seal funkfestil. Aalika on tegelikult tore inimene. Nunnu, jah? Jah. Võin tervitada teda, aga ma ei tea, kas ta vaatab. Aga seal on, jah, igatahes Aalika oli, kuidas ma nüüd, kurat, tal oli, keegi oli õpetanud, et ta peab kogu aeg haipi hoidma. Ta oli nagu... Aga haip up your life, nagu. Ta oli, no isegi siis... Kui ei ole vaja, haipida, siis ikka või nagu mida sa mõtled selle haipi all nagu, et kuidas ta peab haipima, kas ta peab olema jee, rahvas? Mul on nii hea meel, et te kõik olete suurepärane publik ja värki, vaata, tegelikult mingi full eestlased lihtsalt seisavad seal käed taskus, vaata. Kurad, ema, päris hea, ma olen võtan õlut võib olla. Aga sulle meelib ikka, kui sulle öeldakse hästi. Muidugi, muidugi. Sa ikka oled publik. No see ongi, ma räägin, see meie jällegi hakkasime ja kohe jälle siin mölisema. Meil on siin ikkagi progressiivsed mõtlemised. Meil on. Ma ei tea, ma nagu pigem mõtlesin, sa lihtsalt ütles, et mul on pohve, vaata. Aga nagu armas, et sa ütled seda. Aga jah, et hype, sellest nagu ma supportin hype 100%, sest ma isa olen ka hyper-rapper. Nagu. Hype ma peab. Hype up your life. Nagu. See on põhislogan, et kui keegi teine veits hype sinu eest, siis pigem haipi kui hästi, et sul oleks nagu parem olla ja laanam. Ja nagu... Ütleme nii, et see haip tegelikult aitab siit, see on nagu sõike hingepalsam. Tõesti, see tõmbab käima, see paneb sind hästi tundma. See on nagu sõike keegi masseeriks sind, aga ta teeb seda nagu vibratsiooniga. Nagu. Ja mitte mingi vibraatoriga, vaid nagu muusikaga. Vaata. Fair enough. Jep. See... Kas sa oled mõelnud endale eraldi hype maniga võtta kunagi? Ei, sest ma praegu olen teelt saamuks ise parimaks hype maniks. Ja ma tegelikult tahaks ikka võtta. Ja nagu, aga ma arvan, et see käib niimoodi, et tuleb mingi koostöö teha või peab olema ikkagi nagu ühislugu. Et päris nii ei taha, et lihtsalt on nagu tüüb, kes lihtsalt nagu shoutib neid sõna lõppe tagant. Et sellel isikul võiks siis olla ikkagi mingi osa sellest laivist ja nagu olla ka mingid lood ja nagu ikkagi mingi sooritus. Rohkem kui lihtsalt taga haipida, sest nagu haibiga saan maa ka hakkama, ma arvan. Fair enough. Kellele sa see aasta ansambli tiitli tahaksid anda? Aasta ansambel? Nii. No, kes üldse võiks sinna praegu kuuluda? 5-, on ju? Tavai. 5- jällegi kord. Kas jällegi on midagi uut ka tulnud? Mis on toimunud? Mis toimub? On mingit... Sa peaksid seda ansambli teemat paremini jagama. No võt, jah, peaks jah, mul kurat no, niimoodi jah. Praegu ma ei oskagi niimoodi paugust sa oled ise ju ka manager, miks sa nagu omasid ei pole haibi no, Kenorsit mina ei tahaks Kenorsil tuli see aasta plaat või eelmine aasta ei tahaks küll nüüd aasta ansambli tiitlit neile anda, et peaksid ikka 20 korda rohkem keikasid tegema. Peaksid rohkem sooritama. Siis võibolla tahaks anda. No võtame. Võtame näiteks... No aga paneme, mis... Ma ei tea üldse, mis bändid siin Eestis veel üldse olemas on. Ansambel Jam enam ei mängi. Kuradi Push Up ei mängi enam. Kurat, oota, see oli 30 aastat tagasi. Võt, ma ei teagi, jah. 5- on kõva bänd ja siis on ma ei tea, tead mõnda bändi peale 5- üldse praegu. Karl-Erik Taukar bänd. Karl-Erik Taukar bänd muidugi. Nomineerime ühe bändi veel. No Boondocksi võib nomineerida. Ja nomineerime Boondocksi. Ja siis Holy Motorsi võib ka. Ja Holy Motorsi. Ja kuna meie saame otsustada, kes võidab, siis 5- see kord ei võida. 5- ja nii palju võita juba tulnud nagu milleks vaata. See on nagu Kanye Westil nagu krämmidega vaata. Nagu vahevaldab kedagi teist ka. Ta oli ikka jagub neid, jah. Tuleb kedagi teisele kanda neid. Ma näen, vaatan nagu, siin kohe muusikaplaneeti. Nad jagavad tõt kõike. Nad on väga sõbralikud. Nad panevad kõik ülesse. Väga tore.
No selge. Viiralt on selline bänd, kas Viiralt üle? No Stefan ikkagi, aga Stefan on aasta artist. Aga siis on ju mingit raske rocki bänd ja Stoner. Tuli tagasi kokku ja teeme mingit teive. Ma teevad või? Ma ei tea, nagu mu karvane sõber rääkis, et midagi toimub, aga jällegi I don't know for a fact. No võt. Ja shout out, mister, aga ma ei tea, jah. Nüüd jääbki lauale neli, mille me valisime. Me valisime mitte viis miinuse. Nii, kolm. Boondocks või hoolimat. Boondocks siis, see kord. Jee, palun, aasta ansambel. Tavai. Aasta mees artist siis AG. Mart Sander andis välja toppelplaadi juubeli tuubel. For real või? Jaa. Teeb, sa sai Londonis mingi auhinna ka kuskil või? Nii. Jõudus filmi festival. Muusik saatejuht, kirjanik, lavastaja, näitleja ja kunstnik Mart Sander. Okei. Kõva vend, jah. See olen mina, anna mulle 20 aastat, mul nagu sama pikk nimekirja vähemalt. Muidugi. Aga sul ei raha on, et nii palju botoksid panna või? No selleks ajaks on, ja laubale ikka ja panen ikka ilusti. Nii. Ei, päris lahed on selle naiste sõda ja litside tarbeks kirjutanud. Mart Sander oli meil nimekirjas AG. Mis plaadi nime oli litside? Juubeli tuubel. Ja siis võtame kolmanda meel, kelle me tahame meie auhinna jagada. Kurat, võibolla siit... Mis see kategooria praegu? Keegi oskab äkki pakkuda siit chatist meile. Aasta mees artist on meil praegu. AG, Mart Sander. No Sun Honey ikkagi on seal. Jaa, ja Sun Honey ka. Panime kirja. Aga miks Taukerit pole nimega? Popstar Rights pakutakse. Popstar Rights. Paraolümpiga me ei tegele. Väga muust tuumer ka ma. Aga... Ei saa öelda, aga okei. No ma ei tea, sest just nagu veits parem miksi ja masterit nagu veits parem produ. Aga küll... Popstar Rightsile ka või? Popstar Rights. Võibolla paari aasta pärast Popstar Rights rohkib seda teevad. No Pluto oleks siis ka nüüd meil sinna nimekirja. AG, Mart Sander, Sun Nani ja Pluto. Ja... Aga miks ei ole ühtegi mingit... Miks Taukerit ei ole nagu? Pool Eesti elanikunnes küsiks praegu. No okei, Tauker ka. Aga ma auhinna tahaks ikkagi Mart Sandrile anda siin kohal. Tehem, okei. Aga kui sina tahad siis? Aga kellele sina tahad? Endale. Ah, õige, muidugi. Aga siis on ka... Sun Nani võitis. Yeah, fuck yeah. Aga muidu võib Mart Sander ka saada. Et ta on nii palju pingutanud ikkagi, ta on tegelikult vähe auhinda saanud, sest ta peab enda auhinda andma kuskil Londonis mingi jõudusinni festivali võimest. Ma ei olegi sest aru saanud, kuidas ta neid auhinda saab, aga nagu. Tal oleks vaja siukest proper mingit toetust. Võibolla ei oleks tegelikult, ma ei tea. Ma ei tea, mulle tundub, et ta läheb päris hästi. Tundub, et ta läheb. Okei, tal on see galerii seal ka ikka alles veel. Sa oled näinud ta Kentauride maale või? Kentauride maale? Ma olen näinud ta iha e-kontot, aga ma ei ole tema. Kentauride maale ma küll ole näinud. Okei. Aga tal on väga isaselt lahendatud see... Mis? Iha e-konto. Okei. No sa võid vaatajatele väiks... Seal on niimoodi, et Zanka oli selle nimi kunagi. Ja seal on üli ilusti on ära väljendatud, et... Kui te küsite, miks mina siin olen, küsige ennem endalt, miks teie ise siin olete. Kõik, shutdown ja haige muskel on seal pildi peal. No, rets vorm on sellel mehel ikka. Ja nüüd hakkame valima veel aasta naisartisti. Tavai. Merilin Mälk. Okei. Ta avaldas just singli. Sõnad kirjutas ise. Ta ei meil singli tuime tundetu. Ma olen juures, kus seda avaldati. See oli päris lahe. Mis asi? Tuime tundetu. Mis see on tema mingi muu laul või? Teine eelmine laul, jah. No iga tähes siin on... Mulle meeldis, põhiliselt minu lemmik laul temalt on üldse, mis nagu mulle meeldinud on, oli see Million Sammu, see oli päris tore. Aga laivis võibolla ei olnud nii. No. Aga Küta, mis veel, kes veel siis? Anname siis kohe juurde, Jasmin loomulikult läheb meie sinna nominatsiooni. Aga see on see, vaata, kui sa võidad ühe korra, siis annad karika edasi või? No jah, ta ei saa võita, aga nomineerida võiks ikka, eks ole. Nii,
Soome produtsendid Tobi Kilpinen ja Jonna Heikkinen on miks Soome produtsendid saavad Eesti muusikaandjal mingid auhindu Merilin Mälgi laulu kirjutanud aa no see on Universali produ ma arvan vau wow, kuule seda AG Vend avalikustas singli AG Vend või üks nimi? Sama teema aga mis nimi on BG või kohe saad teada ma loen sulle kohe ette selle kõik ma loen sulle ette AG Vend avalikustas singli üks sama teema populaarse artisti AG Vend Tener Orissaar kannab artisti nime Denusion. Mis asi? Denusion. Kas on nagu Delusion või Denusion? Denusion, üks sama teema. En tähega. Ma arvan, et nomineerime enda naisartistid välja ja siis hakkame Denusionit kuulama. Põhimõtteliselt siis, mis meil oli Merilin Mälk, pakutakse Beatrissi. Okei. Okay. Jasmin, ja paneme ühe veel. No paneme, ma ei tea. Ines pidi comebacki. Paneme Inese, jah. Ines on. No Ines võidab, siin pole mingi küsimustki. Ma ei tea, no. See on nii raske valik. Nagu, kes veel olid veel? Jaagub Tuiskos Inesega. Tal oli hea mingi laul, jah. Kuulesin seda Tartust tagasi sõites. No mina annaks kindlalt Inesele, et ma jätaks isegi. No okei, paneme, jah. See on nagu selle comebacki terviseks, et see parem tuleks ja tuleks mingid häid lugusid või ma ei tea, mingid norme. No võtta, jah. Kuuleme siis seda Denusionit natuke või? No, kuule. Kas ta tuleb, jah? Okei, Beatrice on siis AG tüdruk. Jep, nii on, jah. Tuleb nii välja. Aga ta oli mingi, ta oli see mingi tagi, mingi. Kuidas meeldis Denusion? Fuck, ma isegi väga ei kuulanud, sest meil oli mingi muu arutelu siin. Aga ma ei tea, nagu tausta muusikana see oli täpselt süüka asi, et sa paned fucking Sky Plusi korraks mängima, siis lähed teise tuppe, siis midagi sa sumiseb. Denusion, minu arust oli see täpselt samasugune nagu AG. See laul tuli ainult kolm päeva tagasi välja. Ma arvan, et pääsid koos tegema loo ja koos ansambli. AG. X oma vennaga koos see nagu see on brother power, see on midagi. Ja selge, AG vend, AG naine, no AG lööb lained, et see on läbiv teema. Ja nüüd aasta uustulnuka auhind lähebki AG-le, ma arvan või. Auhind on ka, aga no elu... meie enda auhind on ise paneme, mis tahame. No sina annad seda auhind, obviously. Mina olen lihtsalt siin diivanil, aga ma ei annaks, ne. Aga ma ütlen midagi. See on nagu Eesti vaata. See on nagu tegelikult suut heidid, aga sa oled nagu, let's go. Ei, vaat pole aga. Ei saa aru, või? Pohui. See on nagu, kuidas kõik otsused osta võetest suuta. Eestis, või? No üldse või igal pool maailmas. Nagu kaine läheb, aga ei tea. No jah, vist pane küll. Mis järgmine elutööpreemia? No oota, vaatame, siin on Priit muidu arvab, et AG on Francis ja et Beatrice ka. See tähendab seda, et AG-ed on mitu või? Konspirr. No varst tuleb uus AG, kui seal teemaks läheb. Ise vaata ette, mida karja kutsuvad ausalt. No, ma ei tõkma nagu päriselt. Nii palju räägid, siis on varst sul neli AG, et siin jookseb ringi. Aga mis sa ise mõtled, et kas teed, proovid ka vähe kuradima kuulaja sõbralikumaks seda suunda ajada, et kui vaatad siin kuulamisnumbreid ja nimelt. No ikka jah, nagu see hiti teema. Ja me räägime nii palju mingi AG-esti värki, what's up with that, nagu.
et jaa , et tuleb jaa , muidugi , see ei ole mingi kompromiss , aga lihtsalt see eventually on juba toimumas , et nagu aina , mitte aina ja ma arvan , et kavatsen ikka igasugust muusikat veel tekitada , igasugust datat toota , aga jaa , et meil juba on selline teatud suund , teatud formula ja nagu teatud mall või mentaliteet või mingi asi , mida tuleb lihtsalt nagu edasi arendada . et see , see on ka meie , meie tee . ja varsti tegelikult juba võib-olla kuulete ka teie , kes siin vaatavad seda , et võib-olla selle kuu lõpus . no selge . jep . no siis jääme ootele , anname ka siis auhinna . elude preemia peaks andma . ei või siukest auhinda ei anta . Marju Kuudile elude preemia . olgu , sobib . Siin ei ole mingeid variante , me siin ei ole mingeid , sul ei pea mingit taukarit tooma siia või midagi , siin on nagu ainult üks variant põhiliselt . aga ütle mulle siukest asja , et põhimõtteliselt Priit nüüd selgitas ära , ütles , et frantsiis selles suhtes , et kuskilt mingid põhjad ostnud ja siis imidži ja mis seal paketis kaasas on . ja kui see on actually niimoodi nagu ülekantud tähenduses . nii , mis sa ostad põhjad , mis põhjad sa ostad ? Nagu biidid ostad . okei okay, , oota , kelle formulas sa praegu räägid , sa tahad , tahad mu edukist teha mingit räpatist ? ei , ei , mina , Priit räägib mulle siin chatis , et Beatrice on ka mingi frantsiis , ma arvan . et kuskil arvab, mingi põhjas ostnud imidži ja nii edasi . ta , see on see , see kohta käib see ingliskeelne termin industry plant nagu . tead seda terminit või ? Pead . tead seda ikka või ? muidugi tead . Nii , ühesõnaga ja kindlasti on , sest tema laulu tag'i mind kirjutas Vahur Afanasjev , kes vist ei ole enam meie seas , nii et ja või ma ei tea seda , sellest , aga see võib olla nii , aga . aga jaa , siis et ta nagu on tõesti see nagu ghostwrite'itud lugu ja värki , et nagu tegelikult kirjutas tag'i mind nagu mingi 50-aastane tüüp , vaata , et nagu tag'i mind nagu , kind of nagu asjad töötavad . See ma jah , ma vist mõtlen ka , et kui see töötab , siis ei ole nagu midagi , see on nagu mingi , võid sellest nagu välja kirjutada , mingi aa joo , nii on , vaata , aga see on nagu nii obvious , et tegelikult seda nagu isegi pole mõtet välja kirjutada . ma jah , ega see ei ole otseselt ju patt , kui sa teed . ei , ei , muidugi , täpselt , nii me nagu muidu , täpselt , sest muidu me lähme omaenda preach'i vastu , et vaba maa ja värki , vaata , muidugi ei ole patt . See ei ole mingi patt , aga lihtsalt see lihtsalt on nii . Mis see on see , see film , kus oli Genka , Klassikokkutulek . aa jaa . sama asi ju . no mis meeldis film sulle , jah ? Klassikokku- , täitsa lõbus film oli , jah . okei . aga see on ju ka kõik sisse ostetud , jah ? jaa . no siis , kuule , kui toimib , siis toimib , aga ütle nüüd , et mis sa arvad , kas rock teeb comeback'i kunagi ? Rockmuusika või ? jah . jaa , nagu mingil kujul ikka , jah  ma arvan , ma ise juba teen rockiga comeback'i no. . sa ei usu mind , aga sa watch my words , mark my words . no selge , ma jätan selle meelde . jätan meelde ja usun , aga ma mõtlen seda , et kas kindlasti teeb , aga see on siuke asi , vaata , et see , kellele meeldib rocki rock. , ma ütlen ühte asja , jõu nagu nüüd jälle tõmmake oma vendid huugama nagu kohe , kui te hakkate kuulma , mis ma räägin , aga nagu mis rockiga on nagu , rocki tüübid nii dogmaatilised nagu , lihtsalt mingi we keep the formula , vaata , nagu nad ei taha nagu väga tuua mingit elektroonilist teemat nagu , alati nagu mõelda kõikidest nendest tehnoloogilistest ja nagu muusikas spektrumidest , kuhu see teema võiks jõuda või liikuda , vaata , või nagu mis ta võiks olla , palju enamalt , sest nagu sul ongi nagu mingi fucking kuradi , nagu sul on mingi 15 filmi story't , sul on nagu ka mingi teatud arv riffe ja asju , see jääbki , siit jääbki korda igavesti , kui sa nagu midagi sinna juurde ei tee , aga siis nagu mõne inimese arvas , see ei ole enam rock , vaata . saad aru ? jaa . et seal on nagu mingid siuksed asjad . saan aru , Prodigy näiteks segab rocki ja elektroonikat ja, . jaa , et ma ei tea , ma seda purist rocki , mul nagu meeldib , aga siis nagu kuuled seda nagu mingi ajastu muusikana või nagu nii , vaata , see on nagu mingi arhiivi vend . No vot jah , aga siin ma arvan , et Erriko kolmel on täiesti õigus . aga et senikaua , kui on mehi , kes püsti pissivad , säilib ka rokk . ahah , nii vä ? no okei okay. . mehist asja ikka ajavad .
on nii püsti, see on nagu mingi, ma ei tea, see on mingi overstatement. Aga ma usun, et see ei ole päris jutt selles mõttes. Jaa, nagu. Ma arvan, et Eriko kolm, ka sina oled istukil pissinud ühe korra oma elus. Jep. Sõbra juures näiteks, kus see... Ma ei hakka siin praegu pissima selles, et see vaatad ees, vaata. See oleks meid seba sünnis, sest see... Meil võib olla see mingi couch teema, millest me enne rääkisime, vaata. Aga me pidime ikkagi viisakad teemad siin hoidma. Ja. See sai ka kokku lepitud, et muidu ma näiteks ise mees nagu aga ma ei hakka see näiteks ise, kui mehiselt sa suudad istuda ei nagu püsti, täpselt nagu püsti ikka, muidugi jah no fair enough risk. Mis sa arvad, Priit küsib, et kas Kid Rocki uued lood käivad Rocki alla kurat, mees mina ei tea, mina ei tea midagi Kid Rocki uutest lugudest kuulama praegu oh my god, see praegu peab ja me kuulame seda kodustead järgi ja siis Priit sa küsi järgmine nädal vaata, küsi küsi talt ja siis ma olen ka talle võibolla annud oma vastuse kui ma viitsin nagu, siis ja. Saad teada sest tõesti me praegu pole aega tutuda sellega ei ole vaja ja. Paar viimast küsimust et kui tõsiselt sa ennast võtad oma muusikat tehes skaalalt 1-10 9 tõsi jah, ma just ise mõtlesin jah, seda ma tahtsin, see on nagu asi, millel võib adresseerida küll, et nagu kui ma haksin muusikat tegema, siis kui oli mingi, oh sa teed nalja, vaata mingi, mis asi see on, on ja. Aga nagu teem nagu, see on jällegi see fucking ilku, et the shit on nagu, vaadake kuhu see viib lõpuks nagu ja see viib veel edasi nagu, muidugi ma võtan seda tõsiselt nagu, milleks teha lihtsalt mingi lambist mingit paska nagu või nagu, kui sa teed midagi, milleks mitte uskusesse, mis sa teed või nagu ma võin enda muusika kuulda nagu mingi 247 ja nagu I'm fine with it, sest minu jaoks on see nagu üli hea. Või nagu kuni mul see üle viskab, ja, aga lihtsalt ongi, et nagu... Ja muidugi ma võtan tõsiselt seda, aga nagu ennast ei saa lihtsalt tõsiselt võtta seda tehes või nagu... Ma ei tea, sa mingi, ma lähen sinna nüüd mingi, nüüd ma teen kõik ära nagu mingi... Lihtsalt lähed, lendad kohale ja siis sujub või siis sujub, ja nii ta läheb, noh, sest... Et aga tõsiselt ikka ja miks, mida kurat maailma ei pea väga tõsiselt võtma ja aga nagu seda tegemust ikka vaata, et sa nagu ja. Sa lähed selle sisse ja teed sa oled fokuseeritud keskenduvas kulgemises on ja teed seda teemat, see ongi juba tegelikult ju tõsiselt võtmine või nagu ja. Sa lihtsalt ei lähe mingi lollitama nagu, et ja nõus, isegi kui teed isegi kui sa lollitad nagu täpselt pingutada tuleb. Kurat, meil on ikka sellised tõed tänasid tulnud. Midagi. Vähem torisemist, rohkem pingutamist. mis me veel täna teada oleme saanud? 150 graadisest saunast saime teada. Mis, kas veel midagi tähtsat saime täna teada? Et eestlased ei suuda, neil tuleb maa uske, nad panevad ikkagi looma nime oma bändi sellesse. Ja bändi nimesse. Tundub, et sellest kõigest piisab. Ma loodan, et piisab. Kui jäi väheks, siis peab uue saate tegema või midagi. See on kindlasti ka väga okei. Okay. Kindlasti ei saanud kõiki teemasid kaetud. See kunagi ei saa. See pole tähtis ka. Olegi tähtis. Kuulame lõpetuseks siis midagi, kuulame midagi San Hanilt ja jätame tänaseks siis inimesed pühapäeva õhtut nautima. Aitäh teile. Peace. Aitäh, ma ei tukid, kutsusid. Aitäh, et tulid. Jep. Thanks. Toriseme vähem, teeme suurt, teeme sooja vähem, sauna. Toriseme vähem, sõbrad, teeme sauna, pane mullu. Ciao. Peace. Minus saab Dracula, Baba ma, tahan elada ilma rahata, mis läinud sa tagasi ei saa, iga päev on preemia, deja vu, vitamiid, farmatsia, mu peal on gratsia, ta tunne peal salmatsia, kõik mis on puutu, muutud kullaks, ei saa kaks korda surra, ei saa silmi kinni panna, ei saa enam unenäos olla, ja et me ei läheks liiga tiibiks pärahama, ja vaan arsti, kes kirjutaks mind siit hotellist välja varsti. See me peal on Ikea, me paneme põlema, ööbini pikema.
teada nii et vaid lõhkme jalgad vaid teeme saatja vaid teeme saatja kui minu saab Dracula minu saab Dracula minu saab Dracula sõnast ja ma ikka istun tõllas meil on nii mõnna meil on nii mõnna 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 ma pesed oma hambaid venega olen Dracula kui südames vakumad olen Dracula mu silmis on päikest ja nii palju valget et meenutab talve su silmis on siti ma säike sa viska veel halge sa viska veel halge lase põleda kiirelt viska veel halge lase põleda nii et vaid õhkme jalgal vaid teeme saatja, vaid teeme saatja kui minu saab Dracula, minu saab Dracula, minu saab Dracula ja kui ma tulen tuppa, seisan kohe nurka hiljem kama sutra, ei lõpegi otsa, ei lõpegi otsa aga me pole midagi veel teinudki, me pole midagi veel teinudki Lipud ja audid, nad jälgivad juba, nagu oleksime sauris aga me pole midagi veel teinudki, me pole midagi veel teinudki ja kui kukume, siis maandumad käppades, eegi kord lõpeb end peeneks sättides aga me pole